des vertueux. C'est à coups de tonnerre et de feux d'artifice céleste qu'il faut parler au sens flasque et endormi. Mais la voix de la beauté parle bas. Elle ne s'insinue que dans les âmes les plus éveillées. Aujourd'hui, mon bouclier s'est mis à vibrer doucement et à rire. C'était le frisson et le rire sacré de la beauté. C'est de vous, ô vertueux, que ma beauté riait aujourd'hui. Et ainsi m'arrivait sa voix. Ils veulent encore être payés. Vous voulez encore être payés, ô vertueux? Vous voulez être récompensés de votre vertu? Avoir le ciel en place de la terre et l'éternité en place de votre aujourd'hui? Et maintenant vous m'en voulez de ce que j'enseigne qu'il n'y a ni rétributeur ni comptable? Et en vérité je n'enseigne même pas que la vertu soit sa propre récompense. Hélas, c'est là mon chagrin. Astucieusement, on a introduit au fond des choses la récompense et le châtiment, et même encore au fond de vos âmes, ô vertueux. Mais pareil au boutoir de sanglier, ma parole doit déchirer le fond de vos âmes. Je veux être pour vous un soc de charrue. Que tous les secrets de votre âme paraissent à la lumière, et quand vous serez étendus au soleil, dépouillés et brisés, votre mensonge aussi sera séparé de votre vérité. Car ceci est votre vérité. Vous êtes trop propre pour la souillure de ces mots, vengeance, punition, récompense, représailles. Vous aimez votre vertu comme la mère aime son enfant. Mais quand donc entendit-on qu'une mère voulut être payée de son amour? Votre vertu, c'est votre moi qui vous est le plus cher. Vous avez en vous le désir de l'anneau. C'est pour revenir sur lui-même que tout anneau s'annelle et se tord. Et toute œuvre de votre vertu est semblable à une étoile qui s'éteint. Sa lumière est encore en route, parcourant sa voie stellaire. Et quand ne sera-t-elle plus en route? Ainsi, la lumière de votre vertu est encore en route, mais même quand l'œuvre est accomplie, que l'œuvre soit donc oubliée et morte. Son rayon de lumière persiste toujours. Que votre vertu soit identique à votre moi, et non pas quelque chose d'étranger, un épiderme et un manteau. Voilà la vérité sur le fond de votre âme, ô vertueux. Mais il y en a certains aussi pour qui la vertu s'appelle un spasme sous le coup de fouet. Et vous avez trop écouté les cris de ceux-là. Et il en est d'autres qui appellent vertu la paresse de leur vice. Et quand une fois leur haine et leur jalousie s'étirent les membres, leur justice se réveille et se frotte les yeux pleins de sommeil. Et il en est d'autres qui sont attirés vers en bas. Leurs démons les attirent. Mais plus ils s'enfoncent, plus ils ont l'œil brillant, et plus leurs désirs convoitent leur Dieu. Hélas, le cri de cela parvint aussi à votre oreille, ô vertueux. Le cri de ceux qui disent « Tout ce que je ne suis pas est pour moi Dieu et vertu ». Et il en est d'autres qui s'avancent lourdement et en grinçant, comme des chariots qui portent des pierres vers la vallée. Ils parlent beaucoup de dignité et de vertu. C'est leur frein qu'ils appellent vertu. Et il en est d'autres qui sont semblables à des pendules que l'on remonte. Ils font leur tic-tac et veulent que l'on appelle tic-tac vertu. En vérité, ceci m'amuse. Partout où je rencontrerai de ces pendules, je leur en remontrerai avec mon ironie. Il faudrait bien qu'elles se mettent à dodiner. Et d'autres sont fiers d'une parcelle de justice, et à cause de cette parcelle, ils blasphèment toute chose, de sorte que le monde se noie dans leur injustice. Hélas, quelle nausée, quand le mot vertu leur coule de la bouche, et quand ils disent « je suis juste », cela sonne toujours comme « je suis vengé ». Ils veulent crever les yeux de leurs ennemis avec leur vertu. Ils ne s'élèvent que pour abaisser les autres. Et il en est d'autres encore
qui croupissent dans leur marécage et qui tapis parmi les roseaux se mettent à dire « Vertu, c'est se tenir tranquille dans le marécage ». Nous ne mordons personne et nous évitons celui qui veut mordre. Et en toute chose, nous sommes de l'avis que l'on nous donne. Il en est d'autres encore qui aiment les gestes et qui pensent « La vertu est une sorte de geste ». Leurs genoux sont toujours prosternés, leurs mains se joignent à la louange de la vertu, mais leur cœur ne sait rien de cela. Et il en est d'autres de nouveau qui croient qu'il est vertueux de dire « la vertu est nécessaire ». Mais au fond, ils ne croient qu'une seule chose, c'est que la police est nécessaire. Et quelques-uns qui ne savent voir ce qu'il y a d'élevé dans l'homme parlent de vertu quand ils voient de trop près la bassesse de l'homme. Ainsi, ils appellent vertu leur mauvais œil. Les uns veulent être édifiés et redressés et appellent cela de la vertu. Et les autres veulent être renversés, et cela aussi ils l'appellent de la vertu. Et ainsi presque tous croient avoir quelque part à la vertu. Et tous veulent pour le moins s'y connaître en bien et en mal. Mais Zarathustra n'est pas venu pour dire à tous ces menteurs et à ces insensés « Que savez-vous de la vertu ? Que pourriez-vous savoir de la vertu ?» Il est venu, mes amis, pour que vous vous fatiguiez des vieilles paroles que vous avez apprises des menteurs et des insensés, pour que vous vous fatiguiez des mots récompense, représailles, punition, vengeance dans la justice, pour que vous vous fatiguiez de dire « une action est bonne parce qu'elle est désintéressée ». Hélas, mes amis, que votre moi soit dans l'action, ce que la mère est dans l'enfant. Que ceci soit votre parole de vertu. Vraiment, je vous ai bien arraché 100 paroles et les plus chers hochets de votre vertu. Et maintenant vous me boudez comme boudent des enfants. Ils jouaient près de la mer et la vague est venue en portant leurs jouets dans les profondeurs. Les voilà qui se mettent à pleurer. Mais la même vague doit leur apporter de nouveaux jouets et répandre devant eux de nouveaux coquillages bariolés. Ainsi ils seront consolés. Et comme eux, vous aussi, mes amis, vous aurez vos consolations et de nouveaux coquillages bariolés. Ainsi parlait Zarathustra.